Yogyakarta. Bagi Anda yang akan mengakhiri perjalanan di stasiun Yogyakarta, kami persilakan untuk mempersiapkan diri. Periksa dan teliti kembali barang bawaan Anda. Jangan sampai ada yang tertinggal atau tertukar. Untuk keselamatan Anda, tetaplah berada di tempat duduk sampai kereta berhenti dengan sempurna. Terima kasih atas kepercayaan Anda menggunakan jasa layanan Kereta Api Indonesia. Sampai jumpa pada perjalanan berikutnya. Dear passengers, in a moment, we'll arrive at Yogyakarta Station. For those of you who will end your trip at Yogyakarta Station, please prepare yourself. Check your luggage and belongings. Make sure that nothing is left behind. For your safety, it is forbidden to open the train door before the train completely stops. Thank you for choosing train services from Indonesian Railways Company. See you on your next trip. Selamat malam pendengar kami hormati, saat lagi kereta api Bima akan tiba dan berhenti di stasiun Yogyakarta. Periksa dan teliti kembali barang bawaan Anda. Hati-hati jangan sampai ada yang tertinggal ataupun tertukar di dalam rangkaian kereta. Dan kami informasikan untuk akses pintu keluar di stasiun Yogyakarta berada di sebelah kanan dari arah kedatangan kereta api. Untuk akses pintu keluar di stasiun Yogyakarta berada di sebelah kanan dari arah kedatangan kereta api. Dan kami himbau untuk tidak membuka pintu-pintu kereta terlebih dahulu sebelum kereta api Bima benar-benar berhenti dengan sempurna di stasiun Yogyakarta. Dari kami kru yang berdinas atas nama manajemen PT Kereta Api Indonesia Persero mengucapkan terima kasih telah kembali menggunakan jasa angkutan kereta api. Sampai jumpa pada perjalanan Anda yang berikutnya. Terima kasih.